Nyob zoo nawb kwv tij, hnub no Tub Xauj mus, Tub Xauj lawv tso nyuj sib nraus na, hnub no peb leeg no ces tuaj coob na, tam no tsis tau tuaj. Ces lawv yuav tso twm sib nraus no ces lawv tuaj coob kawg nkaus li. Tam sim no na, tuaj ob peb leeg. Nyob rau hnub no ces lawv yuav tso twm sib nraus. Ces lub sij hawm no ces twb ti ti lub 50 lawm lawm thiab, tshuav tsis ntev no ib ob hnub ntawm no lawm xwb ces lawv sawv daws kuj npaj noj npaj haus tag, tau lub 50 lawm, ces yuav tsuas yog tso twm sib nraus txhua yam ua si tom lub 50 lawm xwb na. Lub tiaj no yog lub tiaj uas yuav tso twm sib nraus na, qhov no na. Nyob peb leeg ntawm no. Tus twm ces yog tus uas nyob rau puag tim no, tsis tab tom nkag puag tim no na. Tus twm puag tim no. Rau puag tim kev kaum ntawm no lawm. Ces lub sij hawm no ces lawv tuaj ob peb leeg nyob rau tim no ces lawv yuav tso twm sib nraus nyob rau tim no na. Nws tsis tab tom tuaj nres no. Ces lub sij hawm no ces peb Xauj yog tib neeg, lawv tsis tab tom tuaj xwb. Tuaj ob peb leeg ces lawv tsis tab tom tuaj nyob ua si lawm no. Cov no cov teb no ces lawv ua teb pob kws na, liaj na yom, teb pob kws. Ces tsam no ces cov me nyuam kuj tuaj ua si nplawg ntias tos saib thiab. Qhov no na, pem no los kuj muaj thiab, coob kawg nkaus li. Tuaj mus saib tsam no lawv yuav tso twm sib nraus na, peb sawv daws saib yom. Hnub no ces yog hnub 12 lub 12 hlis xyoo 2022 lawm na. Tshuav ob peb leeg no. Qhov chaw no yog ib qhov chaw uas zoo kawg nkaus li na. Ib qhov chaw zoo kawg nkaus li nyob rau qhov no na. Qhov no ces nws muaj ob peb lub roob, lub roob sab pem thaiv, lub tim no thaiv, lub ntawm no thaiv thiab. Cov ob peb leeg no, Xauj cov tub hluas no. Cov roob no ces los puag zoo kawg nkaus li. Qhov no lub tiaj no tiaj zoo kawg nkaus li, lawv nyiam tso twm sib nraus lossis ncaws tib neeg ncaws npoo ntaus tuaj lub txhua yam nyob rau qhov no. Ces txhua txhua hnub lawv pheej tuaj ua si no. Qhov no na ces tib neeg coob kawg nkaus li. Xauj no. Cov no yog ib co Hmoob nyob rau pem Loob Plob na, mas xav fis, tsis paub hais tias ib pab yog nws yog leej twg thiab yom, tsis tab tom tuaj ces lawv tuaj mus xauj. Cov no ces nyob rau ntawm peb lub zos ces lawv tsis tab tom tuaj xwb. Lawv nyuam qhuav tuaj no ces tuaj xauj, yog tias ob peb tug nyob rau tim no nws muaj lub plob na. No na, lawv tuaj mus xauj twm sib nraus na. Hnub no ces tsis muaj sij hawm uas yuav ua tau yam dab tsi li, ces tsuas yog tos nyob tos lub 50 lawm xwb na. Ob peb leeg nyob qhov no ces lub roob no puag zoo kawg nkaus li na. Nej xauj hais tias lub roob no laug nraim mus no rau puag tim no lawm. Puag zoo kawg nkaus nyob rau xws li uas nej pom rau hauv TV lossis no ces nyob rau Looj Ceeb no na. Teb chaws Looj Ceeb ces lawv kuj puag zoo li no lawm thiab, sab no los kuj muaj lub roob no puag laug rau puag pem no los lawm. Ces tim no sawv hlo ib lub siab siab rau tim no na. Qhov no mas nws zoo kawg nkaus li. Tam sim no lawv los sawv na, tus twm nyob rau tim no na. Tus twm nyob rau tim no na. No, twm yog tus no na. Twm yog tus no na. Tsis tshuav ib tug tsis tau tuaj yom. Ces ib chim kuv mam li coj peb rov qab mus saib dua na, lub sij hawm no na. Peb sawv daws nyob zoo es kuv coj peb los saib li no xwb, ib pliag kuv mam coj peb rov qab los mus saib dua. Cov tib neeg zoo li no na. Tuaj xauj.